Безумоўна. Безумна. Ну, калі вы нам рады, то мы вам да парады. Ці дазволіце калядаваць, ці так каляду даце? Можа, так дасце? Да мы яшчэ і ўжо і пойдзем. На гэта мы пайсці не можам. Ага. Ну, тады будзем калядаваць. Над вакном чорна хмара ўецца, пад вакном каляднік чаўпецца, пусці яго ў хату, ён вам будзе спяваць і каляду. Ямін, ямін, яміна, звесяліся, дружына калядная. Як у печы пірагі сядзелі, там мае вочанькі глядзелі, туды-сюды паглядаў, па аднаму выцягаў, наеўся. Ямін, ямін, яміна, звесяліся, дружына калядная. Як у печы пірагоў не стала, палез я на гару па сала, а я сала не дастаў, з драбіною з гары ўпаў, пабіўся. Ямін, ямін, яміна, звесяліся, дружына калядная. З-пад самага краю, з далёкага раю. І не адны ідзем, мы з сабой казу вядзем. А дзе каза у хату, там шчасця багата. Козачка, не проста ў нас козачка. Пакажы нам, як ты капыцікам біць умееш. Голова казаче, голова сера, не ходи, козаче, в чистое поле, пусть у полі же там жито росте, де коза ходить, і там жито родить, де коза то копи, там жито сінком, де коза рогом, там жито стогом. Го-го-го, козаче, го-го-го, сера, не ходи, козаче, у кругом села, у кругом села же гарные стрельцы, радятся идти, козочку бити, шкурку лупити, шкурку лупити, шубку пошити. Ёйцы мае, што стала? Наша каза ўпала. Трэба доктара. Ёсць доктар. Доктар. Каза, чым дапамагчы? Так, паслухаем. Можа, ножкі, цукеркай тут не абыдзешся, гляньце. Не обидишься, здесь пока не сильно. Не, не. Я ж Так, казала, не, усё ясна, усё ясна. Трэба сала, каб каза ўстала. На кожны ражок піражок. І праўда, каб хрусцела. Давайце, дапаможам. Ой, гляньце, Колечка, а такое табе. Такое табе. Гляньце, а жывая каза. Давайце казу. Конфеточки, конфеточки. А, конфеточки, конфеточки. Оживили нашу А вот там вот коробочки стоят, коробочки стоят. Але трэба ж і мясное нешта. У нас каза не вегетарыянская. Не вегетарыянка? Не встаётся, встаётся, валится, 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 кстати. Колбаски, колбаски. Колбаски, сало. Сальце на рожочек, пирожочком хвосточек. Дайте быстрее колбаску, дайте колбаску скорее. Так такое не поесть. Нет, так куда же положить-то, не положить-то никак. А коробочку конфеточек? Коробочку конфеточек, что поставила? Козаче, ого, сера, походіть, коза хазяїну в ноги, ще й господині, що подарили. Ведаеце, у нас не толькі вось гэтая цудоўная пачвара, якая вас тут раскруціла на ўсякія цукеркі, якія нават не сабрала до конца. У нас ёсць вось разумны вось такі мішка. Мішка у нас не просты. Ён у нас вучоны, у Смаргонскай акадэміі вучыўся. Ох, ну покажу, яка мышца у тебя Смаргонская. Ох, Вось, ведае вялікія навукі, паказвае цікавыя штукі. Мішка, можа, глядзі, тут неяк усе такія вось з тэлефончыкамі. Ведаеш, што мне нагадвае? Бабулек. З дзядулькамі. Вось, давай, можа, іх неяк разварушым. Сядзяць нешта, ядуць, трэба ж гэта утрамбаваць, каб больш влезла, бо гляджу, яшчэ на стале шмат чаго есть. Покушать? Пад'есці. Не, нам не А трэба. похрустела, а Падымайцеся, падымайцеся, давайце патанчым з вамі. Добранька. То танец двух частак, вельмі складаны. Першую частку пакажам вам. Пачынаем з правых ножак і рухаемся направа. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Ну як там, Мішка, глядзі, у каго атрымліваецца нешта? О, Мішка спецыяльна на дыеце сядзеў у мяне да калядаў, а потым, калі хто, зажыва праглынуць якога-небудзь спадара і спадарыню. Выдатна, то палову танца мы ўжо вывучылі. А пасля гэтага разварочваемся адзін да аднаго і пілуем. Спачатку правымі ручкамі, оп, потым левымі. Правымі, Раз, левымі, два, раз, правымі, два, раз, левымі, два. правымі, левымі. Юра, там у тебя прямой эфир. Правымі, левымі. Выдатненька. Добра. То цяпер я на дудцы вам сыграю, а Мішка пракантралюе якасць танца. Пілуем! Оп! Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ой, я даже не заметила. Раз, два. Козёл не па ельнічку, хлопцаў, дзевак запрашаў на бяседачку. Выбираю я тебе. И говорит соловье. Вот, говорит. Раз, два, три. Оп. Не-не-не, вот так само. И все. Цяпер рожкі трэба паставіць. Козёл, наш козёл, дай па ельнічку, хлопцаў, дзевак запрашаў на бяседачку. Обираю я тебе. Ме. А ме. Раз, два, три. Шоў козёл, наш козёл, дай па ельнічку, хлопцаў, дзевак запрашаў на бяседачку. Так, обираю я тебе. Не. Би. Так. Раз, два, три. Хоп! Шоў козёл, наш козёл, дай па ельнічку, хлопцаў, дзевак запрашаў на бяседачку. Выбираю. Обираю я тебе. Где все? Ме. Так. Раз, два, три. Шоў козёл, наш козёл, дай па ельнічку, хлопцаў, дзевак запрашаў на бяседачку. Выбираю я. Раз, два, три. Хоп! Вечар хату будую. Тры збудавалі. З трыма вокнамі, святы вечар, з трыма вокнамі. Першае вакно. Зорачка свеціць, святы вечар, зорачка свеціць. Другое вакно. Месячык узыдзе, святы вечар, месяц узыдзе. Трэцяе вакно. Сонейка грэе, святы вечар, сонейка грэе. Зорачка ўзыдзе. Светленька будзе, святы вечар, светленька будзе. Месяц узыдзе. Видненько будзе, святы вечар, видненько будзе. Сонейка ўзыдзе. Цёпленька будзе, святы вечар, цёпленька будзе. Добры вечар табе, Пане гаспадару, радуйся, ой, радуйся, зямля, Сын Божы нарадзіўся. Накрывайце сталы, усе, колькі маем, радуйся. Ой, радуйся, зямля, Сын Божы нарадзіўся. Даставайце калашы, святое пшаніцы, радуйся. Ой, радуйся, зямля, Сын Божы нарадзіўся. Вялікаму гасціннаму пажадаць. Так, будзьце здаровы, як рыжыкі паровыя. Каб ваша хата не знала ні доктара, ні адваката. Майце торбу грошай, жывіце ў раскошы. Здароўя і ручкі, і ножкі. І ўсюды трошкі. На новае лета, Радзі Божа жыта, святы вечар, багаты вечар. Жыта, пшаніцу, всякую пашніцу, святы вечар, багаты вечар. Дай табе, Божа, пане гаспадару, святы вечар, багаты вечар. Піва варыці, сына жаніці, святы вечар, багаты вечар. Гарліцу гнаці, дажок аддаваці, святы вечар, багаты вечар. Залезь на баляску, ды дастань каўбаску, святы вечар, багаты вечар. Стань на драбінку, да заланінку, святы вечар, багаты вечар. Кошычак маку, да таго прысмаку, святы вечар, багаты вечар. З баночак мёду на насалоду, святы вечар, багаты вечар. В решаце поставила пироги.